Halo guys, assalamualaikum. Hari ini aku mau makan mie pedas. Teng teng. Ini guys. Ya. Oke, ini kita salin dulu ya guys. Segini banyak ini harganya di 12.000. Ya, dapat sumpitnya, kita makan ya. Ini yang level 4 aku pesan guys. Dia ada level 1 sampai 5. Coba ya. Selamat makan. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut aku pedesnya ada terasa sedikit ya guys. Tambahin kerupuk. Untuk pedasnya ini masih bisa lah ya, ketahan. Dan di akhir dia baru kerasa pedas di lidahnya ya. Telur dadar.
Last bite. Oke guys, sampai di sini dulu video aku. Jangan lupa di subscribe, like, comment, dan share ya. Bye bye.